Tarapung arat motorcycle kedo atum an kedam kevang kasiksak ajok rat thurpak tovar kacheselam pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency arlo jasemet Tarapung arat atum pen motorcycle kedo atum an chelangsi Dolamara pen Tarapung kacheleng atovar kedam kevangji aphan akesung ajoine rat thurpaksi bangphutin tangka 100 lapen sang chirungsi Dolamara pen Tarapung an bangso atovar kaselam pon palidamji pusi pherangke atum aphan nangpachinidun. Pinpur dame kedamtang ASDC lapen Congress I kachari ahut pen non BJP asorkar nangkachari ahut anta bangso atovarsi kevang kedamlo lapen keso ke-un-e ahut sitame tovar kememe ajok kacharchong pensi se kelang aphan kacheponnang lapu anta dolo. Bonta sorkar atum mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari asongja atum sitame bangso atovar aphan election apor ahut ansi chinichot. Laso ajok motorcycle kedo atum an thurpaksi majok along penta akerap hanghipin pen bangso atovar selam ponpo. Athe bangso atovar aphan election ahut ke tovar kaselamji aphan long-e ta sompon-etlo lapen lamchak tame chechaklo bonta eno eparju longchot. Laso ajoksi nelitum mena pensi bangso atovar cheselam ponlo pusi nangpachinidun. Kaziranga pen Thomson Terang, Lotikimi News, Karbi Anglong. Hon korte puson thaksi pini nelitum Tarapung mate bike kedo atum an. Te methang aphan, methang atovar aphan pu kachematha ajoine si. Nelitum patumi pen apor an tame nelitum klembom vangbomlo. Non achiti ma nangletanglo. Lasi non ako mo pen chinghon korte pulo. Ye, non abang ke Dolamara pen Karlu, ada kehenu nai nai, arlong athepai, pini lason nelitum ada kebonai damji aphansi non tame chesik pontanglo, lapen non bonai ponbom dambomlo. Lasi nelitum sorkar pen pini akerap lapu kali, nelitum jongjung rong, nelitum bike kedo-an pusi nelitum chingki chethan chingvai ponsi, nelitum la langsing jung chikik ponsi, mena ning kehang ateng pensi nelitum klem ponlo. Lapen non pini mate pena pena dik lapu chek kalilang, nelitum chingvai ponbomsi labangso atovar aphan ke nelitum bike kechelat mesen mate Bolero pickup me muchot kacheleng atovar nelitum chithik ponbomlo lapen chingvai ponbomlo. Idon 500 pu chot kali nelitum mane ning do-an pen tame kecherap pachitoi pa nelitum chingvai chingki chethan ponbomlo. Achan, la ningkreng ahut ente lason Bolero pickup pini ta kevang vang ason do ma nelitum? Oh, kedamtang ke do sitame kabor-i po jalo, lasi non nelitum tame la chibor-i dunthu chotlo pulote vang unji pusi nelitum kechini dam do. Oh, accha, ante isi neli nang-arjulang, lasi kedamtang asorkar ahut non ke election aphrang aningke abang ke nangtum ta Tarapung arat aphan tovar nangpi pulo, laso apot ke non puta thang alam ta klangklelang ke dei? Klangklelang. Oh. Piji ke pulo sitame klangklelang. Pu arni sitame. To sitame lasi laso apot ke nangtum keduk kesung dam aphuthak nangtum pini abang ke rat thurpak si keklemlo. Oh, kalang. To, kalang. Choro. To, akam aphuthak ke nanglitum jongjong pen ta klem ma mate sorkar pen nangtum hukum pisi nangtum keklemlo lahona? Aphan tiar selam nangphan thek ma. To. La pini labangso keklem aphuthak along alam abang ke lasonlo. Je nelitum aphan ke sorkar pen akerap ba sorkar pen a-direction le nelitum keklem kali. Athe pima nelitum Tarapung arat ke la non kedam kevang avarsai kave pen ajok siksak kita. Apar tame non la nelitum pirthe along non alom kachethan bom. Aadhaar card keklem, anparta pipilone la bank pen link kekuri, ID pen link kekuri, anparta lason thakthaksi prekjam prekjam asai nelitum akasiksak hem rit kachiri nang, lasonsi dokoklo, si mane la non gari motor pen jongsi nelitum tovar mephun mesen pulo tangte nelitum asap o akejoi van doji pu kamatha pensi pini nelitum lapuson asai klempon nangkoklo. Lason thaksi non kevangji lang apor sitame nelitum ansose klempon thubom lang. Lapen lason thaksi nelitum non kemangpon ke lason lo. Je nelitum la bike ke nelitum non kadokave tum throkkep throksikep an nelitum dolo. Si laso ateng pen nelitum ihum along arupho chirungponji, lason nelitum kamatha aphan kachingvai ta do. Si laso pen ajok nelitum la non kevangji lang ningkreng apor alom JCB pini pen nelitum methang jongjung pen keklemponji puta nelitum kachingvai pon. Acha, ante nanglitum la tumi Tarapung pen klemlo, pini nanglitum la keklem ke angbong iti man bang lelo ma lo? Oh, pini an ke 50% keklempon-etlo. Oh. Si non 50% dolang. La Arleng akasiksak nai. Nelitum la Dolamara pen nangkarlu Arleng. La kasiksak nai dolang. Si non haladak an complete nelitum keklempon labi aphansi. Non pini an nithom an pleng-etlo jo. Si non nini bak na la. Si